Diyos marhay na hapon, kafuerte kang panahon, medyo mauran-uran. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, urog po itong nagpadagos kan pagantabay sa programa ng Bicol Target. Kasabay dyan ang paggalaom na yaong kitagabos sa ligtas na sitwasyon. Sa tahaw kan manlain-lain na kadifisilan, problema asin sitwasyon, ipadagustan panarig asin pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Magpangadyi. Minaimbitar man po ang programa na mag-iriba-iba na kita sa kudala 5 ang pagkahapon. Sa paagi siyempre mayormente kan pagbutwa ka na man iba-ibang informasyon dyan sa luwas. Sesyon regular ngunyan, pang lunsod, pang lalawigan, pang bayan. Nakataltagyagan na samuyang fuerza. Kumpareng Jimmy ang samuyang chief. Padingal, kumpadreng Jomar. Kasabay si Ans Galero asin Joshua Bino. Sa Manibela yaon diyan Henry Mata ang samuyang mata sa kalsada. Chief Tech Ramir sa samuyang control technical AM band. Sa newsroom padagos po ang pagsubaybay dyan kan abang man kan istorya manlain-lain na minaburutuang informasyon lokal, national, international. Nanginginot dyan the ever reliable, the man for all season News Director Mardela. Si Angel nasa official leave, igong pinag-aasikasong importante. Yaon dyan si Jan Matthew Balyaran, Jimos Barrios, sa samuyang social media platform. Katabang sa IT Research Production. Since sa social media platform, yaon dyan Threscia Marilitana. Sagkod si Jerome Martinez. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. May mga istorya kita dyan sa luwas, isihon ta, bulos mo na ka ang informasyon kasabay ta ang Premier Distrito kan Albay, si Compadreng Jomar Bien. Ang nasa linya, Compadreng Jomar, Diyos marhay na hapon, what's happening? Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Pwede mga headlines ko na may tatao ko sa imo kang pangyayari kaso bago sa Sanggunian, bayan kan baka kinapig subaybayan ta. Oo. Kaso cellphone ko na walat ko duman. Kumbaga bullet headlines, bullet. Roger at pero kontak ko naman so nagsaray ka cellphone ko kung ko tato. Danya ko din na kaya duman naka-record ka boss. Anyway, arap na lang kay ni so manangod duman sa kun i-atras na o bawiyo na itong certificate of no objection o DAI kan application kan Santa Clara DAI na tukar ka subago DAI pa so mga report kan tulong committee ba na nagkaigo kang committee meeting na pagurulayan na sa otro Martes isusumitir itong kompletong report para mapagburutuan na. Duman sa CIDG, yan. Inako kan CIDG ba kung idang tao ito? Saka. Na nangingikil dahil man niya kaming tao na pigpaluwas na arok kayan para anak duman so sa provincial head kan CIDG. Oo. Ako ngaya solo ang tawo ko siyam dahil man niya kaming kapabilidad na magparapang libot. Para ngaya 10 kami ka boss. Pinadescribe lamang Compadreng Jomar physicalmente so nakahuron. Igwa ang pangaran nga ni na garo pigpamidbid na kaya lang dahil ko talaga na ko ang kasubago ta misyon kita ta nagre-report nagre-record. Video. Oo.
So it turned out na bako nindang tao ito, ang pangapoda na lang ninda, ta may coordination man dan CIDG sa mga pulis at kipo pulis. Aha. Umapudtulos ki pulis pag may CIDG na nagpamibdid na CIDG na Yan. nangingikil. That's what, Bako sana. oo. Yun so pinagasabi ta kumpadreng Jomar Baga during sa first na pagputok mo kang baretangan, na importante talaga, tama itong ginibok ang CIDG na nag-aparisir dyan sa Sanggunian Bayan kan Bakakay ito Bakakay, tanganing matanos ang gabos for them to be exonerated. Tatibaad kung mag-conclude naman sa iba na talagang tunay itong CIDG na lagayan, nagkolekta, kaya tinugutan so patupada. Ito palan bako man tunay. Dahil naman yan. ngayon kaming tao sa luwas, disbanded na ata itong so CIS na pigapod na so mga asset bagay ito. Wala naman nga kami kan. Ayan. So di konta, ibalangibog tanang ngunyan kumpadre Jomar, sa paagi kang programang ini, officialmente nang sinabi kan CIDG Albay, disbanded na itong so CIS, itong so mga asset-asset. Dahil na kayanda. Kaya kung may magpamidbid, taplongon nindo. Dahil na kan mga kuna yan, lalo kung igwa ka muni kakusga na igoning tupadan, na igoning nagkakandigong permiso, humali ka digditab, takadahon ta ka ining tambod kan manok, ining bulang kan manok. Iyon pa de, saga pa de, kumpletohon ta kabusan detalye, lab ko magrari sa programa mo yan, para mas makumpleto tan detalye kayan. Sige. Nawala ko lang ko karin so. Anyway, sa iba pang mga baretay na ko kan pamayok kan public safety office kan tabako na kulang ang sayang tao para mamonitor asin madakop ang gabos na nagbabayular sa mga lays kan trapiko dito sa syudad, lalo na itong sa mga nako-overloading na mga tricycle, lalo na matindingon yan ang overloading dahilan sa pagburukasan kang klase. Sinabi ni Henny Colarina sa pagkipagolay kan WGB News o DCGB News na kan mga nakalihis na daw may namonitor man ang Gatsinda na mga overloading. Kaya lang, report na nakabot yan sa Sainda na dahil man nito tulos na aksyonan dahil lang dahil man sida ni na mga persona na pwedeng magburukod kan mga yan dahil lang taan mga tauhan kan PSO iyon nakatultag na sa kanya-kanyang poste para mantiniron ang bulos kan trapiko, especialmente sa mga may eskwelahan. Alagod sa iyong sinabi na susundon niya na itong enot niyang plinano na pakipagulay sa Philippine National Police na makondusir sindan ni checkpoint para at least maminimize rin ay nagpatanid ang chief kan PSO na ang mga isipon man lamang kaining mga tricycle drivers ang kapakanan kan sa indang mga pasahero dahil lang delikado, lalo na garo na mga Christmas tree ang tricycle, pag isang kaya na kan mga estudyanteng dahil man napupukulan na gusto nang makapag-uli sa tamang oras. 1,000 pesos da ang penalidad kay asin apuera kayan susugdigdi sa kay Colarina na gusto man igwa man sindang minsan na dadakop kumbaga na timingan sa dapat kuman talagang so may operation sila. Halimbawa nagkataon na so sarong duty traffic enforcer iyon pauli na pero siya ang deputies may mga citation ticket sinda. Mina takma man iniki kung may natutuparan sinda na may mga violation na arog kayan. So asahan da na aksyonan din and sa tabang kan Philippine National Police pwede silang magkondusir nin mga checkpoint para maibitaran ang arog kaning pasistema. Kumpadre Jomar, so kwan sa Bakakay baya ito so nagpamidbid na si IDG. Iyo tabi pa dahil sa Bakakay. Sige. Sa aga, i-detalye kong marayan sa imo, pati sa mga voice clips. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Buwelta dahan ta itong so mayor na mga impormasyon na nagbutwa dyan sa Bakakay. Taod-taod diyan, although puro sa naman ito headlines, enot itong so pagbawi ko ta na kan certificate of no objection sa otorisar na kuta na magbugtak dyan ng shipyard o dockyard sa Sula
nakatenga ito, taigwa pa nin pinaghahalat na dokumentos, papeles asin iba pang rekisitos. And ikaduwa yung sa CIDG na nagpamidbid, yan, bako man pala nito tunay na CIDG. Taod-taod yan, babaril tadahan ta. Within the program, mientras tanto, igwa na kita nin 17 minutos, lapwas alas 4. Chief Jimmy, marhay na hapon pa de. Yes, salamat Abi Pade. Maray na hapon sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong bareta. Sa ikaduang pagkakataonan sa Sangguniang Bayan kan Libon sa pamamayo ni Vice Mayor Mark Grigor Saison na deklarar bilang most outstanding Sangguniang Bayan digdi sa Albay kan DILG. Base ini sa natatapos pa sa ng assessment and evaluation kan provincial assessment team, kumpuesto kan man iba-ibang ahensya ni na gobyerno pinanginutan kan DILG. Sa kategorya first to third class municipality, Libon ang nadesignar na pinaka-the best Sangguniang Bayan na may grado 96.5%. 50,000 pesos man ang kwenta premyo asin kantidad na maghahali sa Philippine Councilors League na marireceive kan Sangguniang Bayan na Libon. Sinabi ni Vice Mayor Mark Grigor Saison sa nagibong regular na sesyon kaso bago na maski may mga makatakot na mamundo na mga pangyari sa Libon, alagad may mga may kukonsiderar man giraray na blessing para an Libon iyo an mabutong para maibangon giraray an imahen ka na sabi nga banwaan gikan sa mga iba-iba na mga istorya may kinaraman sa mga nakaaging mga aldaw, Tabi Pade. Ayan, province-wide, over? Province-wide. Kopya. Saro pang good news, ang Libon, iyon na ang ma-representar sa pang-rehiyon assessment competition sa gabos na Sangguniang Bayan, Tabi Pade. Dangugunta, si Vice Mayor Mark Grigor Saison sa entrevista kan DCGB News after the regular session. Ipinahayag ko man po sa mga members kang SPG po na sa muya pong kaumahan sa last assessment and legislative award kang Department of Interior Local Government provincial assessment ang first place sa most outstanding Sangguniang Bayan for the first third class municipality is the municipality of Libon Albay. First time mo yan, Vice? Ako po, kang first term ko po bilang Vice Mayor, naging kami man po ang pinaka-most outstanding Sangguniang Lidi sa province of Albay. Kaya, bali pang duwang ano ko na po ini. Pagduwang outstanding Sangguniang Bayan sa probinsya ng Albay. Okay, ano mga criteria, Tabi Vice? Ang mga nag-assess po kayan, yung ang Department of Agriculture, Provincial Agriculture, may team po sinda na pinag-create ang Department of Interior and Local Government para mag-assess sa mga Sangguniang Bayan kung compliant sa mga requirements kang DILG. Kasi magma po kami digdi sa Banwaan kang Libon so score is 96.5. Yun po, 96.5. And kami po napili na ilalaban sa regional. Kaya nag-prepare po kami sa regional assessment. Ano naman po ang kumbaga na-receive ka sa Sangguniang Bayan? Base po sa information na pinabot sa kuya na ang first place ma-awardan kang Philippine Councilors League by chapter ng 50,000. Kaya makareceive man po ang SB Libon ng 50,000. Yan, Tabi Pade, ang good news sa Sangguniang Bayan ka na Libon. So panduwa na pala niyan sa liderato ni Attorney Vice MacGregor Saison. O di at least good news man lamang ini. Bako na mo nang itong garadanan na nangyayari diyan. Pampag-good vibes lamang. Pampag-good vibes lamang. Tibaad medyo magkurukul pa man. So init nagkampayo ni Congressman Didi. Pagkatapos pag nakabutong kan Libon, may nagsuma cum laude sa UP. Aba. Pinagawardan ka sumago, rin nagkonoser kan Sangguniang Bayan, and tinawan manin diit na monetary ano na pud kan consideration Tabi Pade. Recognition man pati siyempre. Medyo pangkwa lamang na pirmi na silang kidit. Pambalanse. Pangbalanse. Tao good man pati sa nasyonal nakaabot na bagay ni si Congressman Didi, grabe ang esfuerzos niya. Ngunya ni lamang ning pangpakalma mo na para sa mga taga-Libon. Libon pang pilalaban sa regional assessment. Yan. Ligaspe, yuman.
Sa cities gayud ano. Sa city category, Ligaspi man tabi pa di Iyo. an napili. Tatuluman sa ng syudad sa Albay ano. Ligaspi an nakakuha. Okay, sige. Iyan tabi, congratulations sa Ligaspi, congratulations sa Libon sa pamamayo ni Vice Mayor Mark Rigor Saison. Mhm. Yan tabi pa di mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, compadreng Jimmy, Chief Jim. Congratulations, Libon, under the leadership ni Vice Mayor Attorney Mark Gregor Saison sa municipal level, kamong pinaka-the best na sanggunian bayan. Sa sanggunian panglungsod man, ang Legazpi City daw ang the best man sa panginut man yan, liderato ni Vice Mayor Bobby Cristobal. Kumusta tabi, barkadang Bobby, Vice, long time no chika-chika, ha? Congratulations man tabi sa Indo. An award na iyan itatao sa Indo kan DILG. Inda ko sa nasa city kung 50,000 man ang namarereceive ninda. Aday tayo si ha? Diretso pag istorya dyan sa luwas. Ads, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, matukaw bilang acting Vice Mayor kan syudad ng Legazpi si Top Natural Councilor Lau Beltran sa maabot na Sepsyembre 21 sa Good 25. Ini matapos na kasubagong pagkahapon sa ginibong sesyon regular kan sanggunian panlungsod. Inanunsyo kan sanggunian na nakaresibisyon din kasurataan alik kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Manungod digdi sa pag-designar gula para mientras kay Beltran bilang acting Vice Mayor dahilan sa rason na si Alcalde G. Rosal inaprobahan kan Presidente ang aplikasyon kay ining leave sa personal na rason pasisiring sa nasyon kan Japan. Dahilan man kay ini si Vice Mayor Bobby Cristobal iyugo na ang matukaw bilang acting city mayor kan Legazpi sa nasampitan ng durasyon. Kung kaya sigun kay Abalos tangani na daiman mapinjente ang mga trabaho sa loob kan sanggunian panungsod kan Legazpi kay puhan na magdesigdar kan nasampitan ng matukaw man dyan na iyong ni si Konsehal Beltran. Nakula man ang pasasalamat ni Beltran sa tiwalang itinaw sa iya kan gobyerno lokal, lalo naman ni DILG Secretary Abalos dahil sa bibihirang pagkakataon na makakapot siya kan pwesto bilang acting Vice Mayor kan syudad. Mientras na si Vice Mayor Bobby Cristobal nagtao man na asigurasyon na gigibuhon niya ang mga funksyon bilang acting City Mayor kan Legazpi. No arin iyan magiging efektibo? Sa September 21 to 25 presenteng taon tabi, Sir Pio. Ining nagadang-adang na Webes next week. Ano? Roger. O di piga para hiling-hiling na ni Kakonsyal Lauso o ni Bobby tukawan. Actually, nahiling mo kasubago. Pigpagpasikrapan na. Kasubago sa ang Presiding officer. Siya Oo. nagtutok. Sa ang nakatukaw na sa official leave Si Bobby. Vice Mayor Bobby. Nagsample na si Konsyalaw. Nag-sample na. Oh. Nagawin ko pitang-pitang na sutukawan ni Bobby ni Barkada. Ini man si Pio, so announcement, si Councilor Ato Valladolid na nag-birthday ko niyan bilang Lord Ray, iyon nagbasa ka kasuratan. Inankabdang kanpahayag. The undersigned hereby designates you in an acting capacity as the Vice Mayor of Legazpi City to fill up the temporary vacancy created due to the approved travel to Japan of Mayor Carmen Geraldine Gonzalo from September 21 to 25, 2023 while on a leave of absence for personal reasons. Under Part 6A of the Local Government Code of 1991, Vice Mayor Oscar Robert H. Cristobal shall automatically exercise the power and perform the duties and functions of the mayor, except the power to appoint, suspend, or dismiss employees during the period of approved travel abroad of Mayor Rosal. So yung tabi sa Pio, so pagbasa ka na kasuratan halik kay SILG Abalos. Ramdam la ba yung birthday dyan ni Kakawad Ato? Nag-imbitar nga ni. Dahil ko ramdam
Tumanda sa arong nindaw garing. Medyo rayo. Si compadre ng Altibad sumasunod na ma-report igwaning tubo lamang duman. Baka. Konexyones. Di ayos magiging mayor si Barkadang Bobby ha. Talaga na. Tapos biglang magluwas sa desisyon kan Supreme Court. Konsila. Maray sa Legazpi. Ano, sige, dahil bali. So, yan, by rule of succession, ano? So, inimplementar. Sige. So, itabi sa kayo. Ang magayon na istorya ka. Naroon ko ta kay ni Ans. Sala so mga piglalauman kan syudad din Legazpi. Naan matukaw bago may matukaw vice mayor. Yan ang entrada mo kuta na. Matukaw na bilang alkalde si Vice Mayor Bobby. Oh, yun ba kung nakikig so Pwedeng na-revoke sa mga tao. Ay, headline mo. Yan, kunta na. Ini matapos na sa maabot na 21. Iluluwas na. Ay, Baka ako man ang suratan ni Secretary Amo. iyon ako tanong sa fight mo sa bago. May bagong mayor ng Legazpi. Oh, bakong nakikiso. Pero karang adaw sana. Maria Joseph na pangyay. Kulang ka sa kwan sa hindi ka ba nilalambing? Ayoko na muna. Sige. Sa itabi sa kayo. Informasyon na naligisa sa Sangguniang Talangsod. Als Galero, DCGP. Salamat, Ands. Sa istorya, may bagong alkalde ang Legazpi, ha? May bagong alkalde ang Legazpi. Para mientras. Sa 21, si Vice Mayor Bobby. Oy, Vice Mayor Bobby, ikaw, ha? Magiging alkalde ka talaga. Sa 21, ikan Mayor me. Tapos Vice Mayor man, si... Ka-Konsyal Lau Beltran. Yan, sige. Kumpadre Ngal, what's happening man? Good afternoon. Good afternoon, Pading Pio. Dapat na isabay sa Ororon sa planong pagbisita ni Gobernador Attorney Rex Lagban sa Wisyo, China. Sa Wisyo, China. China. Maduman si Governor, tapos ang delegado kan Albay sa parte ini kan sisterhood meeting kan probinsya mampalan ining Wisyo kan China. Iyo. Asin an Albay dapat isabay daw sa Ororon naday pagpara istorbuhon ang mga parasira sa China Sea. Ini ang question ni board member Dan de Arandia na ang mga tirada niya karon na mga pangsenador man. Si Barkada. Matindi mina tirada si board member Dan de Arandia palan. Pero dahil ko pa masyadong nafe-feel eh. Dahil ko pa masyadong nafe-feel. Kasi pingin bitarang gana eh. Dahil ka ba nakakampang? Mahiling man mga tirada ka na eh. Digdi sa panlalawigan. Yan. Yung niya subida-bida digdi talagang dinuunan niyang maray itong committee report ni board member Attorney Melissa Abadesar Medilia na ang probinsya kan Albay mapadaraman agad ng delegado sa Huwebes para siring naman sa China para sa pag-oron-oron may kinaraman sa sisterhood. Aram mo kumpadre nga one time nag-ring so cellphone ko. Yan. Nabasa ko ang ngaran Grex. Yan. Grex Lagman. Banggi. Oh. Maduman nga kita sa arong lugar. Dito ba yun man ako? Naunambitan man agad pag una ko, pag-agda ka pa China. Dahil ka ba, pag-agda sa China? Ang urunan na naman sa China, kung paano tourist destination in Daduman, na recognize kan UNESCO, na pwede man mangyari ang digdi sa Mayon Volcano ta. Iyo. Na ma-recognize man ka UNESCO. Kung paano ma-improve ang turismo ta digdi, sabi ang sa mga plano kayan,
mabugtak ning tourist area Iyo. o tourist office an Albay pasakan ng China para magayon an halimbawa pagbirisita dito sa mga taga China igama sila ki opisina o kaya tourist area talagang para sa inda. At the same time kung an mga Albayano man magpasiring man naman sa China yan ang papakusugo na relasyon. Tapos sa mga estudyante digdi sa Albay pwede man mag-adal naman sa China. Tapos sa taga-China, mag-adal man digdi. Yan. Araw kaya na nagkampira sa mga agenda na pwedeng paguroronan base sa report iyan ni Board Member Abadesa. Pero Consuelo, sabi ni Board Member Dante Arandia, human sana, mapasiri man sa China, ano daw ngaya kung isabay sa Ororon, na pagpara-istorbohon Yo. at mga parasira duman sa West Philippine Sea. Tangani na pare-epirmi ang relasyon Naku. kan China, lalo ang West China as in an Albay, Philippines. Total mag-sister naman sana di Magpara-iriwal. para iriwal ng Mario Joseph. Ano daw kaiba si amigong Dante sa delegasyones? Big-imbitaran ko ni Bigbusol nga ning mag-iba siyempre si Abadesa at si Chairman ng Tourism. Oo. Siyaman ang nagpasar ka ning resolusyon ni pwede may kaulangan man da si Board Member Abadesa. So iba pero dahil man interesado dahil ng oras na magasikaso pa kan pasiring mga papeles pasiring naman sa China. Iyo. Okay. Kaya sa bakas na nagkampira mga department head ang karibagan gobernador. Okay, sige. Anyway, tabi baday yan ang saro sa mga highlights sigdi sa sesyon nagulang kasanggunian panlawigan. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadre ngal. Hali man dyan sa sanggunian panlalawigan kan Albay. Joshua, standby. Inabot mo na kita ka na station break oras Pilipinas 4:33. An oras hatod sa Indokang TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot
gamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Fuji Denso and Whirlpool. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, thank you so much, Chief Tech Ramir. Si Joshua nasa linya man. Joshua, good afternoon.
Yes, hello, maray na hapon tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. So dagdag pa man na bareta, dos na mga bagong units ni modernized jeepneys. Unformal na pinag-inauguraran ngunit na hapon sa LKY Central Terminal, Legazpi City. Ang mga modernized jeepneys na ini dagdag na lunadan para sa Tabaco Legazpi Transport Cooperative o Talitransco na mabiyahe sa rutang Tabaco Legazpi vice versa. Ang dosing mga modern jeep na ini madagdag sa nainot ng 23 na modern jeep na presenteng nagbabiyahe sa nasabing ruta. Air condition as in compliance sa mas diit na emission na nagka-apektar sa kapalibutan. Sa nainot ng pahayag ni Mr. Alex Banyares, Presidente kan Talitransco, dakulang tabang marini para sa mga commuters para sa komportabling biyahe. Katakod ka na sabing aktibidad pinauwan doon ni LTFRB Bicol OIC Regional Director Attorney Paul Vincent Austria na parte ini kan Jeepney Modernization Program kan na Gobyerno Nasyonal. Nag-apilar ni Austria sa iba pang mga co-op na nagpaplano man para sa modernisasyon ay magduwa-duwang dumulok sa opisina kan LTFRB Bicol para matawan man ng magkakanigong asistensya. Presente sa aktibidad man si LTO Bicol Chief Administrative Officer Noel Barbacena kung saan pinag-umo kay ni Talitransco sa Espersos asin paghinguwa na makapagdagdag ng mga modernized jeeps. Sigun ki Barbacena, medyo diit ang mandok kan LTO sa mga pampasaherong bihikulos. Alagad kung ano man ang may tatabang kan sa indang opisina, iyan tulos man na itatabot sa nasabi ng kooperatiba. Mientras tanto, sa pagburutwaan kayo mga modernized jeep, sa monitoring, repan naman Sirpio na igwa man gilaray, min mga pasahero na pigpipiling lunadan man gilaray itong mga traditional jeepneys sa pagsabi na kumbaga trademark na inikan na sa tuyang nasyon, mantang sa ibong kaini, diretso naman ang pag-usad kaining mga modernong mga jeepneys. Yan tabi Sir Pio, mga dagdag pang impormasyon on assignment sa bago kan BCGB News. Joshua Bino, BCGB. Kan nakalihis na simana na i-report ni kumpadreng Jomar na iguning sarong patupada diyan sa Bakakay ang pinapundo despite kan permiso, may dokumento, may papeles hali sa lokal na gobyerno na titugutan sindang magkondusir nin tupada. Nalingawan ko lang sa barangay ta tugot mambagayan susog sa lay na nagkaduwa o tulang aldaw bago so silibra kan lugar igwa manin mga araw ka na fundraising activity basta maghahagad nin permiso sa lokal na gobyerno. Ngunyan di komo igwanin na bendisyon may dokumento legal sige so patupada. Igwa na namanin sarong persona na ginamit na naman sungaran kang CIDG. Yan. Kaya tama nga ito na nag-aparisir diyan sa CIDG Bakakay. So CIDG Albay tanganing maklear ini and mag-serve na ining warning tatibaad pigagamit ang ngaran ninda naman ang opisina. May sarong persona na kinumprontar so nagpapadalagan ka itong tupada pig questionar. Ngay kamong permit sa CIDG. Yan. Plus na pangbubulita baga Chief Tech Rabir yan, plus na pambubulita. Primero, nata tamahagad ka mo ning permiso sa CIDG na as per law bako ka mo ang granting authority. Yan. Pero siyempre, kitang mga ordinaryo bagang tao Chief Tech Ramir, pag pinamidbidan kitang pulis ako kung iyaon na, sa totoo lang, imbis na makamati kita na protehido kita tamay pulis an kadaklan natatakot lugod tatibaad ko na dong gibuhon na matransgreso sa imong diretso o siyempre sa ikan day matakot nagpamidbid CIDG pinapundo so karawat tapos nagaw so kunyan so tupada naghuron-huron daa munan mo kayan tabi Chief Tech Ramir. So papel na ito na permiso, opisyal na dokumento hali sa munisipyo kan Bakakay, sinuratan man kay itong lalaki na nagpamidbid na si IDG, extended niya.
Pirmado, CIDG, igwa pangaran. Hindi ko nanong ngaran ang ginamit. Halata ba yung anak ko niyan? Halata na dilin siya posible. Sisay na itong lalaking ito, adeta, sa aga tibaan maka ni Compadreng Jomar. Primero, pwedeng guminamit ito nin pekingaran duman sa pagpirma. Tayo, diwan, kansay na, ang dokumento baga na ako ngayon siya, pirmahan ko kung dahil man nagpahiling ID. Kahirak man kayo inda kung sa huron-huron, binulitahan siguro dahil taisi kung tinauan itong lalaking ito. Kaya tama yan, we salute yung effort kang Criminal Investigation and Detection Group Albay na nagpasiring dyan sa Bakakay. And hanapon itong personang ito. Minadanyar kan ngaran kan CIDG. Igwa man akong nabalitaan kayan Chief Tech Ramir kay to several months ago so mga tupada dyan sa sur na parte kan barangay gikumprontar su bangkero o may nagpapamidbid CIDG man. Ngunyan ito na dakop gayo dito sa ibang kaso man nakakunkuna sa karsel. Tapos oni pa sabi sa report ni Compadreng Jomar, so CIDG Albay mismo nagsabi na tunaw na itong mga asset ninda dahil ng ngayakaan. Kaya kung igwapo nin magpamidbidyan sa indong CIDG sa mga nagtutupada na igwapo nin kunyan na igwa nin nagakanigong dokumento, permiso, taplungon nindo kang lumayas ka di tabba anong mga suro CIDG mo dahil arog ka na operasyon ng CIDG tabi. In the very first place, dainin na puder sindang magpapundukan lalo na kung may permit. Kaya sabi baga kan CIDG Albay, dahil na kami kan mga asset naan. Tibaad so iba ka ito yung masana nanginabang ngunyan dahil na daakan mga asset na yan. Basta dapat siguruhin nito na legalan sa indong pagtupada, igoning permiso. Kung dahil, pwede ka mo managanda ko po dyan kan totoong otoridad. Buda kasuhan. Kung arog ka na, igwamang ka mong dokumento, nako, magayon, so espersos kan si IDG. Sana madakop itong persona ito dinakop man sa ginpinapundo. Tapos, guro restorida, mangumumon, sige, extended lugod ngaya. Okay na gayon, so transaction. Ay nako, naray, basta ba ko itong taga CIDG nagpamidbid sa nang taga CIDG, Mario Joseph naman So di sana matrace ito nganing dahil na makapagparapang biktima pa dahil na diripisilan man ining so legal na may operasyon arog ka naman lain-lain aktibidad kahirak man baya an sa tuyang komunidad. Diyan tabi ha. Good morning Papa P. Bakit po pansamantala papalitan si G. Rosal? Sabi ni 148. May biyahe po pasiring sa Japan si Alcalde G. Rosal for personal reasons. Yan, may biyahe si Mayor G. Rosal. Tinugutan ini kan opisina kan presidente. Taan arog ka iyan na ilidos opisyales kan gobyerno, gobernador, alkalde, siyudad o munisipyo, kaipuhan maghagad aning permiso, express consent, hali sa presidente. Mabiyahe pa Japan. And talking about travel, ini na naman tandaan nindo sa mga maabot daw. Gigibohon na naman na issue ang pag-atender ni Presidente Bongbong Marcos duman sa F1 World Championship sa itong lugar. Basta mabisita siya Singapore yata yun o kung mabisita siya sa asarong Asya na nasyon. Taigo ng pagtiripon, ang tuyo talaga duman kan Presidente ni Presidente Bongbong Marcos, pagtiripon kan mga nasyones Asyanos na mataram siya. Kaya lang, inimbitaran siya kan presidente kang nasyon na ito na gigibuhan kan pagtiripon na duman man sa F1 Race Championship. Ata nang sigurado yan. Issue na naman yan. Mataram naman iba. Gastos naman ngaya. Nagpasiram-siram ngayon sa presidente. Dahil nindaram na bako man ito talaga sa tuyo. Inimbitaran sa nakanayon kan so presidente man duman. Marin nga iba na ngayon sa ko tamabisita kita duman. O di siyempre, maiba man sa presidente out of courtesy.
Oh, yan na hilingon nindo. Mabuto ano naman na isyo, ata na maniwala ka mo, tapos haputo na naman ka mo. Ano nga tama ini? Makurungklod naman kita tulos na daita isyan istorya. Mabisitang presidente sa anong nasyon ito, ining nag-adang-adang na mga aldaw. Taan ka to yun duman mayormente, yung official visit niya is ito nga ning so pagtaramduman sa pagtripon kang nasyones na Asyano. Kaya lang so host country, so presidente ka ito, inimbitaran na sa naman si presidente, mag-iling nga kita duman. O di ka na yun por sobre man sa imbitasyon, pag kurtisya man, maiba man sa presidente. Ata na hilingon nito, sa Facebook naman kaan, yan, nako, sa dyaryo, sa mga programa, mataran naman hapot, ano nga yat? Tama ini. Oo, ngayon, mahal nga subaga sa Pilipinas o to sa presidente, nagpasiram-siram sa F1 F1 race, yun na race car baga. Nako, yun na naman ang, ay nako kita. Sigurado, tanda nindo. Ining si Manang gini, maputok naman ang istoryang yan. Sa pangarang kabilog na puwersa, salamat po kan sa indo paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.